Shonan tur kon ta? Welkom, bon bini serka nos aki di bo plataforma Entrevista ku. Bon bini, nos tin un bia mas aki den bo kas, riba bo telefòn. Si bo ta tras di outo, kòrda di pone telefòn boka abou, modo ku bo ta djis skucha nos so, bo keda kore safe. Pero danki ku bo ta sigui nos, danki ku bo ta permití nos ta serka bo. Aki ta dies or djanochi na Hulanda, mientras ku aya na Kòrsou ta kuator djatardi. Mira semper nos ta pidi bo share tur lokual ku nos a kompartí ku bosnan, ke mende programa aki tambe nos pidi bo share, like tambe mas klaro, anto mand'é den gruponan di WhatsApp ku bo ta sinta òf ku bo ta den. Si bo no ta den grupo, si bo ta manera mi bo no gusta ku hende ta den yen grupo di WhatsApp ei, mand'é bo hendenan mas yegá, esnan unu unu. Ora nos papia di e programa di awe, mi a bisa bo durante di siman kaba di un programa sumamente interesante, importante pa bo sigui, pasobra nos ta ban papia di ekonomia, nos ta ban papia di desaroyo di nos pais, ke mi mi ke pa bo aportá. Anto bo promé manera ku bo ta kuminsá aportá ta dor di kompartí e programa aki ku un otro hende. Anto mi ta bisa bo Fricho awor aki ku nos ta ban papia masha hopi mes di loke ta bai tin otro siman. Mi ke pa bo tene tur hende rondó di bo skèrpi, bisa nan ku, Ey, pone tur kos un banda, sigui e desaroyonan di otro siman ku Dios kier, pa asina huntu nos logra. Ami bisa di otro manera, pa asina e biaha sí, huntu nos logra lanta nos ekonomia. Bo ta kòrda kon señor Oliveira Peters a bisa un biaha den programa kinanan, huntu Pero ku ken? Nos tur huntu? Awel, awor aki ban nos tur huntu ban yuda traha pa lanta nos ekonomia. So nan, nos ta ban kombersá ku dos eksperto awe, dos amtenar ku ta manehá henter e Curaçao International Expo Week ku nos ta bai tin. Ta trata di Vanessa Torrey i tambe Nzinga Wandel. Nèt mi no por lesa e fam kompleto. Ami busk'é, ami busk'é. Mi gusta. Wandels, sí, Wandels, Nzinga Wandels, ku nos ta ban kombersá kuné awe, tur dos a traha aya na meño. Pero promé ku mi yama nos invitadonan ariba, mi ta bai duna bo esun aki. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Wèl, laga nos baranka sali mesora pasobra awe mi ke hasi bon uso di nos tempu, mi ke pa nos papia di hopi kontenido awe pasobra nan asina kita e forma ku nos ta aportá na yuda krese ekonomia di nos pais. Net a skribí e kaba, like i tambe share e programa. E kami yama bon bini na Vanessa i tambe Nzinga ku ta huntu ku nos awe. Shonnan tur, welkom, bon bini serka nos riba plataforma Entrevista ku Vanessa. Abo no ta deskonosí. Laga mi kuminsá ora ei ku esun ku si ta deskonosí ku Nzinga Wandels. Señora Wandels, kon ta bai ku bo? Bon, danki. Meneer bo ta bisa mi nòmber ta Nzinga Wandels, mi ta traha na MEO, na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, na e afdeling di Buitenlandse Economische Samenwerking. I huntu ku mi direktora Vanessa Terey, nos ta traha e siman aki riba e siman di Export Week. Ok. Vanessa, kon ta? Ami ta bon, bon tardi. Kon ta ku bo? Bon nochi pa bo. Nochi lat kaba. Sí, sí, mi ta nochi ki na bon ya te lati no, 10 or, mo kaba di kana hoy. Ah, okay. Ta net hoy solo ba, ki no sali kas be kana, tin solo ainda, hoy solo kaba di yama yo. Ah, okay. Hopi bon, Sí. hopi bon. E No, mi ta danki. sigui jaloers, di bo bosnan bista ku bosnan tin tras nan. Sí, E sí, cosa tin un sí. bista excepcional. Ora mi ta den edificio e bisti mi bisti un mundo. Sí, e ta masha bunita mes, e ta relajante, e ta stimulá bo tambe. E ta relajante, pero a la vez ta stimulá bo pa bo traha, presta, produsí. Exactamente. Esei ta bon, esei ta bon, sigur, sigur. Laga nos ban a ranka sali riba nos kontenido di awe. Nos sa ku boso ta bai tin un siman hopi druk. Mi sa ken por duna palabra primeramente pa splika kiko e Export Week aki ta enserá. Na nos laga na zenga papia. Mi tur ora ta papia hopi tòg. Laga na zenga papia. Bon. Ja, esaki ta nos. Export Week. Nos ta bai even tiki bèk den tempu, esaki ta eigenlijk di kuater, nos a kuminsá den 2018, sí, 18. Nos a kuminsá ku nos National Export Awareness Week. Nos a kuminsá ku e parti promé di konsientisá nos hendenan pa eksportá. Pasobra ya, esaki ta eigenlijk un forma nobo pa yuda nos ekonomia, pa krea divisas. Nos tin ku eksportá, nos tin produkto pa eksportá, nos tin servisio pa eksportá. Dus pa nos tabata importante pa kuminsá hinka esei un tiki mas den nos kultura di nos empresarionan, export, export i export. Nos tambe ta bezig ku un National Export Strategy. Mi kisa Vanessa ta bai disi ki mas diep den e parti ei, ku ta bai yuda nos pa kon nos tin ku bai òf ta yuda nos organisá nos mes kon nos tin ku bai hasi e parti di eksportashon. Manera mi a bisa esaki ta di kuater aña, e aña aki nos ta yam'é National Export Week. Nos a kita e awareness, pasobra ya nos a pensa di 3 aña kaba ku nos a duna bastante awareness ku ta importante ku tin ku hasi export, awor ku nos ta bai ègt pa exporting. Anto a nos tin new look, tur kos nobo, nos ta bai focus ègt riba e parti di export. Ku tópikonan hopi interesante, ku ta zeker pa nos empresarionan hopi interesante, vooral anto duna nan e guia pa kon tin ku eksportá, kon tin ku pensa den forma di eksportashon. Sí. Awor, laga mi bai bèk un ratu na loke ku ami sa, anto mi na mi bisa bosan, ora mi tende di export, kiko ta pasa den mi mente. Vanessa, mi ta kòrda sintá den lobby na San Domingo ya, un biahe di trabou, anto mi ta kòrda un di e momentonan ku, mi ta kòrda na unda presis, ku a papia over di e barku ku lo por a kuminsá entre Kòrsou ku San Domingo bai bini, anto un kos a keda kologá serka mi. Sí, pero ora e barki bini yen ku fruta ku berdura, kiko bosan tin pa mand'é bèk? Pasobra si bosan no tin produkto pa mand'é bèk, e ora ei no ta business. Pasobra si e barki bai bèk bashí, un ta kumbiniente. Fo'i dje dia e kos a keda kologá aki tras un kaminda di mi bisa, e e, kiko nos tin pa eksportá bèrdat? Anto mi ke habri e programa e ora ku esei, kiko nos tin pa eksportá? Bon, den e kaso di Kòrsou, Kòrsou eigenlijk semper tabata un pais di eksportashon, hè. Ke men di si bo wak nos desaroyo ekonómiko, nos turismo ta eksportá. Ta un sektor di eksportashon. Nos servisionan finansiero internashonal ta un sektor di eksportashon. Nos refineria, ku pa 100 aña largu tabata refiná petroli, e servisio di refinahe ta eksportashon. Pasobra e petroli ta wòrdu tresé for di otro kaminda, e ta keda rafiná, nos ta wòrdu pagá pa rafiné i despues e ta wòrdu mandá pa otro paisnan. Nos haf i nos servisionan marítimo tambe ta servisionan ku ta keda eksportá. E servisio ta tuma lugá aki nan, pero e klientenan ta bini for di afó, e barkunan ku ta bini for di afó. Nos dòk ta un ehèmpel di eksportashon di servisio. E barkunan ta bini di afó, e pago ta bini di afó, pero e servisio ta tuma lugá aki nan. Nos tin e sektornan ku nos por menshoná ku ta sektornan tradishonal ku pa hopi aña nan a fuel nos ekonomia ku divisas, kuponan di trabou i tur eseinan. Pero si bo ripará último añanan e e sektornan aki no tabata mesun produktivo ku ántes. Ke mes di nos mester inová nan, nos mester trese kambio i adaptá nan na e nesesidatnan ku tin awor aki mundialmente. Pero banda di esei tambe stimulá sektornan nobo. Anto ta p'esei nos a atendé ku e Strategia Nashonal di Eksportashon. Pero nos tin nos fábrikanan ku tambe ta produsí. Anto bo mes a menshoná awor ei Repúblika Dominikana ku ke eksportá pa nos, pero kiko nos tin pa eksportá pa nan? Anto netamente esei nos tin. Nos tambe tin produkto pa eksportá. Nos tin alrededor di un 30 fábrikanan ei ainda operando na Kòrsou, di kual 20 di nan sigur, kisas un tiki mas, ta organisá den CMA, Curaçao Manufacturers Association, i resientemente, aña pasá, nan a hasi un estudio pa wak kiko e impakto di industrianan lokal ta ainda i ke ta bai ta hopi grandi, e kontribushon ta hopi grandi. Pa ku nos Produkto Interno Bruto, pero tambe pa ku kupo di trabou, i nan tambe ta eksportá. Anto e barko ei ta bai tur siman ku produktonan di akinanan. Kisas e volúmen no ta mesun grandi ainda ku e volúmen ku ta bini for di Repúblika Dominikana, pero nos tin diferente produkto ku ta bai si pa pa e merkado ei. I awor aki ku nos ta bezig ku e Strategia Nashonal di Eksportashon, nos ta negoshando un akuerdo komersial Ku Repúblika Dominikana ora nos ta verwagt muchu mas tantu produkto, pero nos ta verwagt tambe hopi servisio. Anto e siman di eksportashon aki nos ta bai papia over di kon e servisionan aki por keda eksportá pa diferente merkado òf kon bo por krea lasonan ku empresarionan di otro paisnan den nos region pa bo por konkistá merkadonan mas grandi. Tin hopi posibilidat. Sí. Promé ku nos bai den siman trobe mi ke hasi un pregunta habrí, Ki efekto positivo Covid tabata tin pa nos mundu di eksportashon na Kòrsou? Bo sa, Covid a a paralisá nos ekonomia pa gran parti, pero bo ta mira sí ku tabata tin sierto sektornan ku a sigui drai. Anto un di e sektornan ta e sektor di servisionan finansiero internashonal, nos servisionan di IT tambe a drai i oumentá e kapasidat i e eksportashon. Pero un par di nos fábrikanan tambe su eksportashon a subi vooral esnan ku ta atendé ku tur lokual ta hand sanitizer, produktonan ku un base di alkohòl haltu manera un glasial. Dus nan tur ei a logra mira un incremento di nan exportacion. Anto p'e banda cu ya, Covid a dal nos paralisa nos economia, pero di otro banda el a acelera si cierto procesonan di digitalisacion di hasta gobierno. Nos a yega, nos tin cu yega, pero nos a digitalisa y automatisa bastante servicio ku el a dal nos un par di stap dilanti ku awor aki nos tin ku kapitalisá riba dje i kaba di hasi e prosesonan muchu mas mihó digitalisá. Na mi konta un kos un tiki chistoso den dor di e glasial ei. Ora mi tabata na Kòrsou yen òf mart pa elekshon, mi a haña un bòtel di glasial chikitu di un kandidato riba lista di nashon, Riclean Cristina, mi ta menshona nòmber pasobra ta un fiel siguidó di nos. El a nan un bòtel di glasial ku su portrèt riba dje, anto mi a disidí ku pa mi keda sostené nos hendenan, Mi a pone e bòtel di glasial ei den outo, anto e mi ta yena for dje bòtel grandi na kas, e mi ta kore bini tur kaminda ya mi por keda mustra ku epa esaki ta nos hendenan riba e produkto lokal di Kòrsou. Dus ta pa mi sostené nos hendenan asina ei. Awor, den prinsipio, henter e Export Week aki tabata organisá den su mi WTC boso tabata antes kuné. Awor e kila bai digital. Kiko esaki ta nifiká? Sí, um, ja, door di COVID. Door di COVID eigenlijk nos a um, haya nos eigenlijk tin ku bai gewoon virtual. Um, aña pasá, uh, meneer wat bisa promé promé dos añanan nos tabata na WTC. Tambe tabata un bon um, um, acogida, pero COVID a buta nos pa nos innová nos um, evento. Y nos a bai virtual, um, nos a eigenlijk a reach mas hende, ku ta eigenlijk esei ta nos nos punto pa reach tur hende, tur empresario. Um, mi por bisa dat un éxito. Um, tabata un, un, un challenge, pero tabata echt un éxito rotundo. Bai virtual y mi ta kere ta pesei, si, si mi no ta hera, na, nos a decidí voor voorlopig nos ta bai virtual. Sí, ok. Ora ki nos tin ku spera di e virtual aki? Um, diferente tópiko uh, interesante. Um, mi tin ku bisa promé ke ta kompletamente gratis. Um, tin un, nos tin un programa ku yen tópiko interesante. Um, hendenan por klik riba e, um, e programa ku nos tin riba nos tur nos social media nan. Um, via email tambe nos a manda nan. Um, klik riba e, progra e programa, klik riba e tópiko ku bo tin gana di, di presensiá. Anto mm -hmm. inskribí, sowieso e ta bai via di e portal di um, Zoom, pero tambe ta uh, bo por wak via nos Facebook page nan i tambe nos ta por wak riba e platform di entrevista. Sí, laga nos ban kuminsá ora ei ku nos djaluna otro siman ku Dios ke, ku ta dia diesshete di mei, esaki lo bira e skema. Ki bosan por konta mi di e dia aki? Nos ta kuminsá ku e opening, manera tur aña nos ta open, nos ta open nos Export Week, Curaçao Export Week. Akinan nos tin sowieso nos minister ta kuminsá papia i tambe e organisashon ITC ku ta yuda nos den e parti di traha òf di yuda nos ku nos strategia, nos export strategy. Tambe nan ta bin konta kon nos ta bayendo i kon nos ta nos tin ku bai ku nos strategia nashonal. Despues nan ta bay dor ku den nos strategia nashonal nos tin diferente, manera Vanessa tambe a splika, diferente sektornan unda nos ta sobresalí, ku ta e sektornan di servisio, ku ta seis, ku ta esun di IT, esun di edukashon, esun di creative industry, esun di port, maritime and services, esun di turismo, hopi importante, esun di financial, tambe ta un di nan, anto si ku mi mi ke sama menshoná tur, si. Esei ta e seisnan, anto tambe e trade supportersnan ku tambe ta e parti even kijken, trade information nos tin, nos tin trade facilitation, anto nos tin trade promotion and investment, anto tambe even kijken, skills and entrepreneurship development. Eseinan ta e e e e seis servisionan i e kuater port trade supporters ku lo bai di tur dia nos lo bai papia algu over di nan un tiki. Ok. Awor, si mi ke mi ke para ketu rato sin riba riba esquema di djaluna bek akinan. Ora bo bisa financial service na esun number dos, no? Kiko hende tin ku komprendé konkretamente? Paso hende bisa ya kiko kiko nan ta bai splika mi eigenlijk ku por ta mi pon riba YouTube? No, no. Akinan, manera nos a geef aan, nos ta bezig ku nos National Export Strategy. Durante di 4 aña nos ta bezig ku diferente consultations nan, ku diferente di eh, ku nos shareholders nan, nos a papia, nos a diskutí, pensa kon nos por strategize e e sektor aki. Anto den e seshon aki nan ta bai splika e konklushonnan ku nan a saka afó den tur e konsultanan ku ta tin durante e añanan aki. Anto ei hasimentu di negoshi ku Repúblika Dominikana, kiko tin interesante den hasimentu di negoshi ku Repúblika Dominikana pa un yu Kòrsou? Wel, tin un, nos tin un, un, plat, un platform ku nos a lansa aña pasá, si mi no hera, ku ta e Path to Market. I nan nos tin nos representante, ku ta señora Tayana Mora, ku ta bai duna diferente insights pa kon pa hasi negoshi ku República Dominicana, kiko nan tin pa ofresé, pero kiko nos tambe tin pa ofresé República Dominicana. Si mi por, si, si mi por agregá, nos tin, por ehèmpel, kompanianan ku ta eksportando pa República Dominicana kaba. Nos tin kompanianan ku a invertí na República Dominicana. Nos tin un kantidat grandi di diáspora na República Dominicana tambe ku ta hasiendo negoshi einan. Nos tin, por ehèmpel, e kompania ku ta traha papel sanitario, Softex. Nan ta, nan tin un fábrika einan. Rasial tambe tin un fábrika einan, ku un distribushon lokal masha grandi mes. Nos tin Curaloe tambe ta establesí nan ku su liña di produktonan kosmétiko. I nos ta mirando mas i mas kompanianan ta buskando e direkshon pa Repúblika Dominikana. Nos zona franka ta bende ku Repúblika Dominikana, anto awor aki nos ta bai wak e parti di servisionan i bo ta mira ku tin un desaroyo interesante na Repúblika Dominikana riba e tereno di IT i tin un desaroyo interesante na Kòrsou tambe riba e tereno di IT. Anto e kon nos lo por junta e empresarionan den e diferente paisnan aki pa nan por hasi negoshi ku otro, bende ku otro, pero tambe team up i konkistá merkadonan mas grandi. Ya, ya. Un dje kosnan ku ami realmente mi ta masha interesá lo mi bai sigui ta e cryptocurrency aki, e blockchain international trade. Kiko nos por spera djaluna próksimo dje esaki? Un um, tópiko hopi interesante nos a bin ripará. Um, tu, e ta hopi trending awor aki. Um, nos dus nos no por a lagi afó. Um, mi no ke konta tur kos ku tin den pasobra si no e no ta no ta fun mas pa hendenan por uh, presensi'é, pero mi ta konsiderá si pa um, join e um, session aki di cryptocurrency, pasobra en berdad e ta algu trending, anto tin tambe ke ber ku um, export, manera ta bisa international trade, dus e ta sumamente interesante i sigur nos komo Yu Kòrsou por hasi uso di esei. O bo sabi kon hasi pregunta di esaki paso um, vooral aki na Hulanda, bo papia ku sierto hende over di di trading, uh, um, Ami papia base di dje money in minutes su tur tipo di kona asina ei. Nan ta bisa bo no, ta ta scam, ta kiko. Nos lo bay haña splikashon di ke kos aki ta haciendo mundialmente. Sí, nos tin un un par di ekspertonan ku ta bay papia over di e topiko. Splika eigenlijk precies kiko ta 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 cryptocurrency, anto kiko ta e ins en outs, anto kiko tin ku tene na kuenta kuné, anto komo bo ta hasi trade kuné tambe. International. Ok, ok. Um, laga nos sigui ora ei, e doing business with Colombia, segun mi ta un dje lugarnan ku mi tin basta aña ta skucha nos papia di dje, um, te hasta komo un modelo, um, pa loke ta trata ekonomia. Kisas ultimo dianan aki politikamente poko instabil, pero nos tin un rato ta skucha di Colombia su desaroyo. Ki nos ta bai spera di Colombia? Um, esaki ta Doing Business with Colombia, esaki ta un um, seshon di um, Kamer van Koophandel. Um, nos ta traha huntu ku nan. Uh, nan tin, nan tata tin par di siman pasá, nan tata tin un, un webinar kaba di Doing Business ku Colombia. Pero e parti aki ta un vervolg, unda nan ta bai duna mas um, par, um, exporteursnan kaba ku ta bezig ta eksportá pa um, Colombia, anto ta duna un splikashon kon e ta bayendo. Um, esei bo por volg tambe riba nan uh, pa inscribí sigur sigur riba e um, plataforma di um, KVK. Dus mi ta konsehá tur hende wak i tambe riba e plataforma aki. Mi kita mi mic si. Tur nochi nos ta sera ku Kòrsou pa Dilanti, ta un programa di uh, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, tòg? Sí, klopt. Ta un programa ku nos a hasi um, dos luna pasá, unda nos a hasi, hasi un, un insight eigenlijk den diferente sector, anto tambe kiko eigenlijk MEO ta haciendo. So, maar no ta solamente ta controla ku nos ta controla, pero nos ta hasi mas kos. Nos ta, nos ta, ta consisti di kuater um sector, ku ta e sector ku ta nos mes, buitenlandse economische samenwerking, nos tin ondernemen, nos tin uh, economisch, economisch en inno, economie en innovatieontwikkeling en nos tin inspectie. Anto, e, e promé edishon di Kòrsou Dilanti nos ta bai duna insight kiko MEO ta hasiendo. Ok. Por ta mi por agregá na e parti di Colombia. Um, um, a menshoná awor nos ta negoshando akuerdo komersial ku Repúblika Dominikana pa akseso na merkado, akseso preferenshal na merkado. Anto den e kaso aki akseso di produkto, servisio, pero tambe um, un sorto di akuerdo pa stimulá invershon mutuo. Ok. Anto ku Colombia tambe nos ta negoshando un akuerdo komersial di alkanse parsial Kaminda nos ta negoshando un kantidat di 150 produkto nan di nan banda i di nos banda ku nos lo ke posishoná riba e merkado kolombiano. Manera bo sa, Kolombia ta un pais gigante kompará banda di nos, chikitu, pero nan ta interesá pasobra e kapasidat di kompra ta grandi, anto Kòrsou ta Kòrsou plus, den e sentido ku un ta e habitantenan di Kòrsou so, pero te turistanan tambe ku ta bishitá nos ku tambe lo por nan por benefisiá di e merkado, nan den e merkado flotante ei. Banda di esei bo tin tambe ku via Kòrsou hopi bia ta supli otro merkadonan tambe, manera Boneiru, manera Sint Maarten, Aruba, tin bia nos ta haña fe Aruba tambe, pero nos tambe ta manda pa Aruba, pero nan ta mira e posibilidat tambe pa Europa, pa Hulanda, via di E posishon ku Kòrsou tin komo parti di Reino, kaminda Hulanda ta na Europa, pero e nos tin un un akseso preferenshal pa e merkado europeo tambe. Anto enanan bo ta mira rei kon nos por forma un triángulo di komersio entre Colombia, Kòrsou ku Europa, pero tambe entre Colombia, Kòrsou ku sobrá di Karibe. Anto vooral Karibe habla ingles ku e e empresa chikí kolombiano ainda no a deskubrí. Pa motibu di e barera di idioma, pero einan nos pon un ròl di intermediario. Dus ta p'esei hasimentu di negoshi ku Colombia ta hopi importante pa nos. Sí. Ora ei, laga nos bisa tambe ku pa kada un di e sekshonnan aki tur hende por inskribí nan mes, anto pa wak nan tòg kon ta inskribí nan mes pa e sekshonnan aki. Riba nos plataformanan sosial nos tin un link unda bo por download e PDF file ku e programa. Anto riba e programa tin un hyperlink. Anto bo por klik riba e hyperlink pa bo por inskribí. Bo ta bin riba e portal di Zoom. Anto bo ta inskribí pa e seshon ku bo ta deseá di asistí. Na mi bista nos hendenan ku ora ku nos kaba ku programa, mi tene di schedule kaba ku tur e lokal ku nos usa awor aki, ta subi riba nos social medianan ke mende boso por haña esakinan mira mas detayes tambe mas seguro. Ban pa djamas, e nest ta bole bini bek atrobe, e sector strategy ta bole bini bek, boso ta habri kuné djamas mainta ocho ora di Kòrsou. Ja. Sí, klopt. Bo por repará tambe e nest ta eigenlijk e draadlijn di henter e export week. Nos tin e parti ori di Information and Technology Services. Akinan tambe nan ta bay duna loke a wordo papia anto discuti anto a find out den henter e kuater añanan ku nos ta bezig. Nan ta bin papia even di kon tin ku strategize den e strategy den e sector aki. Ja. Nos ta sigui ori ku e diaspora for export. Sí, ta interesante. Sí, tin ku geef aan ku aña pasá den december nos tata tin nos promé diaspora for, for business summit. Unda nos tata eigenlijk, ku tata un programa of un summit unda nos yu Kòrsounan ku ta biba ayafonan ta duna un tiki informashon over di kiko di nan expertise, kiko nan ta hasi ayafona, anto kon nan por eigenlijk contribui tambe na nos, na nos Kòrsou, pa yuda krese nos Kòrsou. Of nos ta tin diferente tema, un di e temanan tabata technology, IT, nos tata ke hasi un follow up, dus ta p'esei nos a bin a biaki ku Diaspora for Export, anto nos tin e parti di un presentashon ku yama kolektivo di un gruponan di hóbennan na Hulanda ku ta bai splika un tiki mas over di e blockchain technology for development. Ok, interesante. Despues nos ta bolbe bini bek ku un nest, mi ta imaginá ku ta bin bolbe splika over di nan onderzoek relashoná ku trade information. Sí, promé ku sigui, mi kier a djis agregá, mi ta mi ta bai en un tiki riba e kontenido un ora Sí. I pone un tiki den un kuadro mas mas amplio. Nos diaspora ta sumamente importante pa nos, anto e ta parti di nos strategianan pa desaroyo, pasobra diaspora e yunan di Kòrsou ku ta biba afó, hopi bia ta den puestonan, ta den posishonnan kaminda nan por fungi komo embahadornan di e desaroyonan ku tin na Kòrsou. Kaminda kisas nan ta traha pa un multinational ku aweró por ta interesá pa hasi negoshi via Kòrsou òf nan mes ta empresario ku lo ke invertí òf hasi sierto trayektonan na Kòrsou. Anto for di aña pasá nos a kuminsá engage ku nos diáspora i ta p'esei tambe nos ta nos ta den un partnership ku entrevista ku ku ta cater hopi bia na nos diáspora na Hulanda pero tambe na nos hendenan akinan na Kòrsou mes. Anto e rei bo ta bo ta kome di tur dos tayo un tiki via di e plataforma aki. Anto e Diaspora for Export ta laga nos bisa un un kontinuashon di e Diaspora for Business Summit, pero na desèmber nos lo bolbe ku e Diaspora for Business Summit pasobra hopi informashon ta keda kompartí Durante tipo di seshonnan asina, anto aweró bo ta interesá e yunan di Kòrsou pa sea hasi negoshi, invertí òf kana òf konta kiko tur nos ta hasiendo, kiko tur Kòrsou ta hasiendo na nan kompanianan, na e paisnan kaminda nan ta i kisas esaki por yuda e desaroyo di Kòrsou un tiki mas tantu. Sí, laga mi, laga mi, promé ku mi, nos ta bin un bes riba pregunta kinan di Henry, pero djis mi ilustrá Henry ke mi ya bo sa ku desèmber Abo ta bai tin un trabou próksimamente pa bo kontakt Meño i duna un man riba e parti di infrastruktura. Hende tin un eksperto den e parti di infrastruktura kon ta hinka kasnan den otro den bario inklusiv negoshinan. Ke mende mi ta spera ku abo lo ta un di esnan ku lo duna un un seminario di desèmber próksimo komo un dje yu Kòrsounan bibá na Hulanda ku tin gana di invertí bèk di su konosementu pa su pueblo aya na Kòrsou, mi gran amigu Henry. Sigur. Nos ta manda un link pa Henry yena su gegevens na ya nos por hasi kontakto kuné. Hopi great, hopi great. Esei ta intencion, esei ta intencion di nos programa Naci Aki pa nos keda build up nos pais huntu tambe. Yes. Pa nos sigui riba riba e djamas, m'a menciona awor ku Enes ta bolbe bin bek, pero despues mi ta mira National Quality Policy and Infrastructure. Kiko esaki ta enserá? Ta un um, policy ku nos a kuminsá kuné. Um, mi ke sa fei tres aña pasá nos ta bezig ta um, ku e policy aki ku tin ke ber ora bo ta bai eksportá òf um, ora tin uh, produktonan òf se, um, sierto servisionan mas eigenlijk pa e parti di produkto kua standard nos tin ku um, uh, handhaaf pa eksportá. Nos no por bai manda un produkto zomaar afó anto nos no ta kumpli ku e standardsnan di eigenlijk internashonal. Dus esei eigenlijk e policy pa ta mas pa Kòrsou, kiko nos standardnan ta pa tambe ora nos haña produktonan ku ta bin wòrdu importá pa e produktonan tambe kumpli ku e standardsnan. Anto esakinan ta bai duna mas un splikashon over di e policy ku ke ta inserá. Ok. Um, mas interesante mes, doing business in Africa. Agora, ora nos a prepará e programa bisa bosan ke kos aki sigur mi tin gana tende mas di dje paso aki na Hulanda ta mas shena bo tende bai keiru Afrika. Dus mi tin gana sa konta ke opshonnan pa hasi negoshi ku Afrika. Sí, um, en berdad, um, doing business ku um, Afrika ta un um, seminario lo ta lo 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 bai ta un hopi interesante pasobra um, if Africa tin interes pa nos, anto nos tambe tin en, en, uh, interes pa Africa, tin negoshonan ku ta ta exporta kaba pa Africa. Um, nos tin un um, señora, anto i nan mi ta pidi pa Vanessa yuda mi den e parti aki, pero nos tin un señora ku yama señora Melinda um, Harris Barrow, ku tin um, tin e uh, Sixth Regional Global Chamber of Commerce. Um, anto e ta bai duna mas informashon over di e parti di e, di e paisnan di Afrika ku ta basta interesante pa Caribe. Caribe. Sí, e señora Melida Harris Barrow, Dr. Melida Harris Barrow, a kuminsá un par di aña pasá ku un asina yama Journey of Atonement. Anto e Journey of Atonement, atonement ta reparashon, ta pa um, um, sera e paisnan afrikano konosí ku e diaspora afrikano den Latinoamérika i Karibe. Anto um, e señora mes ta di um, Panamá, un afro-panameña, anto e ta boga pa um, tin muchu mas tantu komersio entre paisnan afrikano i paisnan kaminda hopi um, laga nos bisa desendiente afrikano ta bibando. Anto e huntu ku e señora aki nos ta ban eksplorá e oportunidatnan. Anto el a lanta e lanta e Six Region Global Chamber of Commerce aki. The Six Region ta referí na um, um, Afrika, e Union Afrikano a determiná ku e área kaminda e diáspora afrikano a bai establesé ta bira nan di seis region. Normalmente tin sinku region ku ta den um, e, e kontinente, anto e ora bo por bisa Latinoamérika ku Karibe ta birando e ora a bira e di seis region. Anto el a lanta un Global Chamber of Commerce pa stimulá mas komersio i invershon entre Afrika i Latinoamérika. E señor aki. Sí. Sí. Ma pone den pantaya shonan pa bo sa mes tambe buskando así bo ta kuminsá prepará mas Sí. tambe pa e e programa di djaluna próksimo òf djamarsi esaki ta próksimo. Um, esei ta na mi wak e orario di dos or di mèrdia na Kòrsou pa mitad di El a kuater. kambia, el a bira tres or, nos ta manda bo un update di e Ok, un programa. update? Ok, mi ta bai wak un bes aki. Update di e programa. Ok. Um, Despues e-sport, e-gaming, hombre, kos aki ta un tópiko ku mi tin hopi aña ta tene dje na Kòrsou. Mi tin masha gana di mir'é desaroyá i krese na Kòrsou. Ki nos ta bai tene di dje djamas próksimo? Mundo di video games ku e-gaming ku e-sport. Nos tin sprekersnan ku ta e kompania di Fuego ku ta bai papia, ku ta bai papia nan eksperensia, pero nos ta bai tin tambe par di eksperto, un di nan ku ta señora Tayana Mora ku ta bai papia over di e parti di e-gaming, anto kon e e mundo, e sektor ei ta hinká den otro. Anto pa duna tiki mas insight over di e e sector ei, anto ya huntu ku e e kompanianan ku ta fuego ku agua, nan lo bai tambe duna nan ervaring. Ok, ok. Tayana ta papia over di video gaming tambe, e e parti di desaroyo di video games. Si, awe mi a siña ku awe mi a siña ku tin Televishon, pantaya spesial pa gaming. Mi ta sa nunka ku tin e kos spesial. Awe toevallig un kliente di mi kasá tabata bisa nos e kos ke el a kabi kumpr'é pa su yu. Ta un pantaya spesial pa gaming ku e lusnan nesesario, ku e beld nesesario. Tur e añanan ku mi tin den e mundu aki mi no ta sa ku tin un pantaya spesial pa gaming ku no ta gewoon televishon. Pa bo mira ku tin mas kosnan den henter e mundu ei. Finalmente nos ta bolbe sera ku Kòrsou padilanti. Esei ta den e kaso aki no e bochi nochi na Kòrsou. E tópiko ta yora ta teknologia. Ok. Um, nos ta bai ori pa su siguiente dia, ku ta djarason. At home in Curaçao, remote working, segun mi ta un proyekto ku a wòrdu lansá algun dia pasá, no? Un luna pasá, dos luna. Sí, na februari, dia 9 di februari nos a lans'é. Anto ta un programa pa atraé remote workers ku digital nomads, pero tambe e overwinteraarsnan i tambe invershonistanan via di un programa ku nos tin pa atraé personanan ku ke invertí pero tambe kumpra kas, establesé na Kòrsou pa hasi nan negoshi for di Kòrsou. E programa ei huntu ku Ministerio di Hustisia i Ofisina di Turismo Me i SOA beo a desaroy'é, anto e ta un programa hopi interesante ku a posishoná Kòrsou hopi hopi bon riba merkado internashonal. Tin un 40 mion hende ta move den e gremio aki i si nos por akapará un parti di dje, e ta yuda diversifiká nos turismo, pasobra nan ta keda mas largu, nan ta keda seis luna, por ta asta un aña. Anto despues move pa un otro caminda of si e pais ta cay na nan agrado nan por establece permanentemente tambe. Si. Despues mi ta mira e nes riba Port and Maritime Service. Kiko nos lo bay tin durante di e nes aki? Ya, mesun kos eigenlijk ku e sektornan anterior ku nos a menshoná. Dus aan de hand di e meetingsnan ku ta tin henter e aña, akinan tambe nan ta bai strategize kon tin ku maneha e sektor aki pa pa ku export. Tambe tin e trade facilitation, e facilitation tambe ongeveer mesun kos, kon kon nan tin ku atende, kon kon nan tambe tin ku strategize den e e e field aki. Dus dat ta hopi interesante pa sigur tur hende join e sessiesnan aki pa nan tambe tin un idea kiko no kiko nos ta bezig te kuné pa Kòrsou anto foral pa e parti export. Pasobra nos ta keda riba dje export ta importante pa pa awor aki souiso pa tur pais pa bo kompania pa bo ekonomia drai. Sí. Despues nos ta bolbe bai de parti di Colombia, pero esaki spesífikamente ku La Guardia. La Guajira. Oh, Guajira. Sí. Ok. Sí. Kiko bo splika mi esei? Sí. Nos tin, mi ke sa mas ku, e nan mi ke ta ku ya, mi ke sa mas ku ocho aña o ta dies aña bezig kaba ku La Guajira. Dos aña pasá mi a haña e oportunidat di bai hasi un mishon pa ku la pa bai La Guajira pero e parti di Riohacha. Nos tin un MOU ku nan ku La Guajira ku Riohacha. Esei Riohacha ta un parti ku tabata un tiki lubidá. Di di Colombia, pero awor aki nan ke pick it up, nan ke duna un tiki mas desaroyo na e e parti ei, anto e tin potencial vice versa pa Kòrsou, pa nos empresarionan Kòrsou hasi negoshi einanan pa eksportá, anto tambe vice versa. Vanessa ke buta un kos mas aserka? Bon, sí. E zona di La Guajira ta un zona ku ta un departamento, dus ku tin diferente siudat, e kapital ta Riohacha. I nos tin diferente empresario ku pa hopi aña a bin ta establesé relashonnan. Na dos okashon ta tin intento di konekshon di barku pa trese produkto. Pero awor aki nos ta nos a strukturá e intenshonnan dor di krea un memorandum of understanding kaminda rei komo gobièrnunan nos bai fasilitá. Bo komprendé? Pasobra tin bia bo ta laga e merkado na mes yega na otro, pero tin bia bo tin mester di e apoyo gubernamental i esei nos a hasi i awor aki nos ta trahando riba konektá konekshon aéreo pero tambe konekshon marítimo pa asina e interkambio di produkto i servisio por establesé. I turismo ta un di e áreanan ku tin hopi potenshal pa desaroyo entre e dos paisnan, pero tambe agrikultura i nan nan tin sufisiente tereno pa por kultivá produktonan ku kisas Kòrsou mes por manehá e e tipo di aktividatnan ei. Pero di otro banda nos a traha ku por ehèmpel e Universidat de La Guajira ku a yuda nos desaroyá agrikultura aki na nan. Henter e idea di kon pa bo planta den bo kurá anto kome for di bo mes kurá a bini den e relashon ku nos tin ku La Guajira aki, kaminda e universidat a bin yuda nos desaroyá e programa, yuda nos hasi research tambe over di kiko bo por hasi, kiko tur bo por planta, pasobra nos ku nan tin mesun tipo di klima. Anto nan a hasi asina tantu investigashon i nos ta benefisiando di e relashon ei dor ku e konosementu ei nan ta traspas'é i akinan nan tambe nos haña diferente hende ku a sigui kurso serka nan kon pa mehorá e produkshon, anto kon pa bo por ehèmpel kultivá sierto produktonan sin suela, dus hasiendo uso di awa i teknologianan moderno i simpel pa bo por hasi agrikultura. Awor aki na LVV tin un par di laboratorio ku ta bezig tèst e e inisiativanan aki. Anto tur eseinan ta parti di e relashon ku nos tin ku Colombia komo pais, dos paisnan ta koperá ku otro i spesífikamente na La Guajira i Riohacha nos tin e tipo di interkambionan aki tambe. Ami ta konvensí ku nos por kome fo'i nos mes tera, mi ta hopi konvensí di esaki. Anto na mi permití mi kompartí un rato asina aki ku un amigu di infansia di mi, su post di awe mi ta aki. Esaki ta Heinrich Sulbaran su wòl, esaki tur a sali fo'i su mes kurá. Mi bo ta mira ku realmente nos por sin sin wak otro. Entonces esaki ta un un kos chikito den su kurá no. Nos papia na kinan di manera kunukunan ku tin ku bisa ku bo ta hasi negoshi kuné ainda. Ke mi ta konvensí ku realmente Kòrsou ta un potensial enorme. Sí, si bo mira lokual e tin ei, si nos bai kana e e prosesonan manera mester ta, nos tambe por bai produsí na gran eskala. E tur e produktonan ei. Sí, no lubidá ku, no lubidá ku Shanley a, Shanley ku no kere Shanley a bisa ku el a planta te hasta apel na Kòrsou. Sí. El a logra esei, ke mi ta kere ku nos tin, nos tin e konsegui sigur sigur ku nos por hasi. No, nos tabata na, sí, akinan nos tabata, sí. Na djaduson, e ora ei despues ta bini Curinde, e oportunidatnan nobo pa development. Nos zona industrial den hafi ki nos por tene djesaki awe. Sí, bo ke mi mes dale of bo Sí, sí. Sí. Sí, no, Curinde a um, desaroyá un área nobo, el a yam'é eh, New Haven Industrial Zone. Anto ta um, un área den haf kaminda aktividatnan di produkshon tambe por um, bai tuma lugá i asina bo ta serka di um, di e Sí. konekshon marítimo. Anto esei nos ta bai presentá. Nan ta hasi un soft launch na mart último ei. Anto awor aki e um, kambio di lei ta tumando lugá pa asina ei nan por kuminsá um, sera nan kontratonan ku kompanianan. Tin djeskuater kompania kaba interesá pa establesé, anto tin oportunidat pa atraé mas invershon i mas Wow. aktividat den haf. I tanto aktividat industrial. Dus esei ta un un parti hopi interesante ku nos ta bai presentá otro siman. Ok, ora di Kòrsou pa dilanti e sektor marítimo ta djarason próksimo. E ora ei nos ta bai pa su djaweps ku ta dia 20 di mei, Business Development, esaki ta for export, kiko nos por bisa nos di esaki? kompania, ya, un kons, ya, un kompania di Hulanda ta bai duna su bo bisa tips en tricks kon pa develop eigenlijk bo bo business plan pa export. E meneer ku a ta bai dun'é ta tin tambe un el a duna nos un sierto cursus di kon pa hasi export canvas, anto ta bai hasi awor aki un tiki mas den business plan kon bo tin ku develop un tiki mas en detail pero gefocus riba export. Dus esei lo ta hopi interesante pa volg tambe e e sessie ei. Despues nos tin atrobe e NAS over di e parti di creative industry. Unda tambe nan ta bai bisa kon e kon nan ta bai strategize e e e industria ei. Despues nos tin atrobe e NES Functional Strategy ku di Skills and Entrepreneurship Development. Anto pa despues nos tin e WTC Leeuwarden. Tambe ta un manera Interesante pa tende. Sí, sigur ku sí. E manera aki ta bai duna un insight eigenlijk over di kon pa drenta eigenlijk Europa. Ta bai duna par di tips hopi interesante. Sigur sigur bale la pena pa volge. E ta un kos ku eigenlijk bo ta bisa ya het is voor de hand liggend, pero osea ya nos ta Kòrsou Europa, pero tòg tin par di kosnan ku por ta bo no ta sa ku tòg wak ta bon pa bo no pa pa drenta e merkado di Europa. So Europa ta grandi, no ta Hulanda so, tin mas pais, anto hopi tin e neiging pa bai Hulanda so, pero tin mas pais ku tambe por drenta ku ta di Europa ku bo por drenta e merkado. Ente manera e ta bai duna un eigenlijk e tipsnan kon bo tin ku drenta e merkado ei. Sí, Leeuwarden, e parti di Noord-Nederland, ta posishoná su mes komo un área di negoshi. Mescos bo ta haña Eindhoven, bo ta haña e áreanan, laga nos bisa na Hulanda ku ta hasi esei. Anto Leeuwarden nunka niun no pensa riba dje, pero nos ta mir'é komo un posibilidat tambe pa servisionan. So Leeuwarden kon ku bai bin ta leu for di e ret di logístika pa produkto, pero pa servisio sí lo por tin un ideanan interesante ku lo bin dilanti. Anto enanan sigur nos ke pidi nos dunadónan di servisio ku ta interesá den merkadonan europeo pa wak kiko tur ta bin dilanti. E famoso tourism post-COVID. No ta keda afó nunka. Turismo ta algu hopi importante di nos isla. Dus awor ku nos tin ku bai, nos ta bai un sessie di kiko pasa awor ku despues ku turismo. Kon nos ta bai prepará nos mes awor aki pa turismo. Dus tambe ta un seshon bastante interesante. Sí, sí. Pa tur hende tambe volge. Anto kwa kon nos tambe komo mi no ta bisa empresario so, pero tambe komo yu Kòrsou kon nos por aportá na nos turismo komo individual. Ok. E-commerce, ta hopi importante pa nos tende esaki. Sigur ku sí. E-commerce ta algu awor ku hopi hopi trending. Eigenlijk di basta tempu pasá, pero awor ku e tambe tiki opkomend op na Kòrsou i tambe ku COVID, hopi kompanianan eigenlijk a wòrdu obligá di bai eigenlijk riba e parti di e-commerce. Anto nos tin diferente sprekers, met name Curinde, tambe ta bai duna un splikashon over di nan plataforma ku nan tin pa eigenlijk pa kompanianan, nan kompanianan ku ta den zona franka, pero tambe kompanianan pafó di zona franka ku por expose nan produkto, showcase nan produkto riba e plataforma aki pa pa merkado internashonal. Internashonal, sí. Ja. Tambe nos tin City, ku tambe duna eigenlijk e roadmap ku nan ta tin, ku nan a traha pa e-commerce, dus nan tambe duna sowieso un splikashon di esei. Dus lo tambe ta hopi interesante ku City ta paga pa kiko otra bes? Alblief? City ta paga pa kiko otra bes? Curaçao. Vanessa, wat je daarmee? International. Curaçao Innovation and Technology Institute. Curaçao Innovation and Technology. Si, ok. Anto nos ta sera ku Kòrsou pa dilanti, dilanti relashoná ku Zona Franka. Yes. Riba e dia aki. Anto di nos dia final ku ta djabièrnè, nos ta bolbe habri ku un NES Education Services. Si. Klopt. Aki nan tambe ta nan ta bay bisa e strategy di e education services. Nos a sigui e pa nos diaspora for export. E proyecto aki ta Ilustre Artificial Intelligence Utilities and Innovation. Mi ta kere Vanessa por duna mas informacion over di esey, pasobra e ta close ku e persona. Sí, esaki ta un grupo di ta nos diaspora tambe na Hulanda, ku tin un proyekto interesante pa kon bo ta hasi uso di data, di artificial intelligence, pa bo por manehá bo servisionan di utilidat. Anto nan a desaroyá huntu ku un business school na Hulanda un konsepto sumamente interesante ku nan ta bai presentá na pueblo di Kòrsou, pero tambe na un oudiensia internashonal, pasobra ta un un proyekto ku nan ta bai hasi un pilot na Kòrsou, anto si for di Kòrsou e por wòrdu eksportá pa diferente otro pais. Anto e grupo aki ta bin tene e presentashon, e ta un momento eksklusivo pa Curaçao Export Week, Caminda nan lo bay duna mas detaye over di dje. Ok. Awor nos ta bolbe sigui pa un nes, dos nes. Nes. Esun di tres ku ta bisa Nes IC Competition. I nan ta eigenlijk nos ta bay anuncia e ganador. Eigenlijk achter un historia un tiki pa bay un tiki back tata tin un oportunidad pa studiantenan por skibi un essay pa kon nan ke mira kon Kòrsou tin ku eksportá, dus kiko nan ta pensa kiko kon pa kada natuurlijk pa kada strategia ku nos tin. Nan mester a entregá un essay, segun mi djaluna tabata laatste dag pa entregá e essay. Anto nos ta bay usa e oportunidad ei pa tin pa anuncia eigenlijk e ganador di e e essay competition. Ok. Anto e seguidamente nos tin Digital Solution for SME Exporters. Si. Esey ta un kon ta bisa un seshon ku eigenlijk nos ta bay duna voorbeelden over di kon pa yuda eigenlijk nos MKB'ersnan pa posishoná nan mes eigenlijk internashonal kon pa kon pa drenta merkado internashonal pero tambe mustra par di ehempelnan kon otro paisnan ta hasié den Latinoamérika. Anto kiko ta e toolsnan ku nan ta bezig ta usando. Anto esaki lo ta hopi interesante pasobra nos ami ku Vanessa mes a volg un cursus ku tin ke ber ku esei ku ta hopi interesante par di kos ku bo ta bisa wow nos komo Kòrsou tambe por hasié anto nos ta kere ègt share e e informashon ku nos a haña tambe ku ya ku tur e empresarionan pa ki Kiko nos ke eigenlijk logra ku Kòrsou wat betreft nos nos MKB anto ku eksportashon pa kon pa posishoná nan eigenlijk riba e merkado internashonal? Kiko ta e toolsnan ku tin ku hasi? Kiko ta e plataformanan ku nos ta usa? Dus esei lo ta e ta un seshon masha interesante. Ok. SME ta pará pa Small and Medium Enterprise. Dus MKB. MKB, si, si. Anto ora ei. Mi tin ku bisa si, Si? tin un mas ku nos a basa un seshon mas aserka, ku ta e seshon di protecting your IP when you're exporting. Dus bo intellectual property. Hopi importante. Hopi hende ta bin krea un idea of nan tin algu, anto nan ta bai eksportá, anto nan ta lubidá di protehá nan nan kreashon. Anto esei nan ta meti un seshon ku nos ta ku ta di un or pa kuarto pa tres e djabièrnè ei nos ta bai duna bo e. e e e programa adoptá ku e kultu lo bai tin e djabièrnè ei. Dus tambe ta interesante vooral pa nos empresarionan yu Kòrsou ku ta basta kreativo, anto tin men di nos kreatividat nos ta lubidá di pinpoint e e kosnan importante i ku ta protehá nos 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 produkto, nos kreashon. Anto ri aki nan un un spreker masha versá den e e e tema aki ta bin duna par di tips masha masha interesante. Kon bo tin kos? Sí, mi ta mi mes lo be volg esaki paso ambo nos tin manera ku nos tin poko hende eksperto den kopia kreashon i kue bo bo asuntunan ku abo krea pero no ta nada mi ta bai mi ta bai volg pa ami siña mi gusta siña ke men di mi gusta krea pa otro dus komo ku Dios a duna mi un mente talentoso ku tur dia mi pone inovashon den mi mente mi ta laga nan bai ku nan numa bai sigui hasi tur loke ku nan ke banda nan so nan nos a pasa riba e siman kompleto mi ta kere ku realmente awor aki nos oudiensia ta den espektativa pa otro siman ku Dios ke. Anto nos a bisa kaba ku banda di e programanan ku nos lo transmití, nos lo sòru tambe pa durante siman nos tin otro programanan, entrevistanan dirigí riba riba ekonomia, dirigí riba eksportashon. Nos ta te asta aserkando, mi ta spera ku nos keda kla, Minister di Ekonomia pa e te djaluna awor den programa Serka Nèt. El a kontestá mi awe. Si bo sa mira den kantor di nan bis'é kòrda kontestá e último app pa nos por ratifiká e e E compromiso aki, nos ta te hasta dispuesto cu si e no por e horario normal, nos por hunga cu e ora p'e modo cu nos pon yele djaluna cu Dios ke den e programa di parti bo lider. Laga mi wak un rato asina aki dos pregunta. Mi ta kere esun cu mi a usa hoy di Henry lo ta interesante. Curaçao Export Week e lo bay genera trabou den futuro cercano pa nos hendenan localnan cua ta algo cu tin hopi mester? Sa ken por contesta riba esaki? Sí. Por repetir a pregunta? Sí, bon, actividadnan di exportacion ta pa genera cupo di trabou. Ke men di e, e programa aki bo tin mirele como un instrumento pa informa, educa nos empresarionan pa stimula nan pa wak den direccion di mercadonan pafó di Kòrsou pa asina nan negoshi por krese, pa asina nan por generá mas kupo di trabou pa ekonomia di Kòrsou, generá divisas i asina ei nos ekonomia por krese. Dus asina ei meneer por por mir'el, mester mir'el. Ok, anto laga mi wak bo a mira algu mas. No, esaki ta un komentario, mi ta kere ta bal la pena pa nos pone tur dos di meneer Leo Jansen. Danki entrevista ku pa laga nos ambtenarnan ku bon preparashon haña oportunidat di duna pueblo informashon. Anto e ta bisa tambe akinanan mi ta spera ku minister nobo tambe lo laga e ambtenarnan konfiabel i bon prepará bin dilanti. Mi tambe ta apresiá sigur ku bosan haña e oportunidat di sali aki paso mi ta kere mas bosnan komo e ambtenarnan loke ta sali mas bosan ta krea e trankilidat i pas ku tin nesesario di dje den komunidat. Sí, nos tambe ta spera. Na mi, na mi gradisí bosnan inmensamente. Awor, mi tin un pregunta den WhatsApp, promé ku nos bai. Vanessa, nan ta puntra mi kinana si bo por splika mas riba kiko ta diáspora. E palabra ya bira un palabra in dor di polítika último dos añanan aki. Anto, mi ke pa nos splika un tiki mas pa hendenan komprendé kiko ta diáspora. Sí, diáspora ta e hendenan di un pais ku ta biba den un otro un pais. Anto nan a krea un terminologia pa akapará esei. Dus si nos hasi e tradukshon riba nos yunan di Kòrsou, nos yunan di Kòrsou ku a biba òf ta bibando den otro paisnan, manera na Hulanda, Merka, tur otro pais, pero e por ta tambe yunan di yunan di Kòrsou ku kisas no a nase na Kòrsou, pero ku ta biba den e diferente paisnan ei, òf kasánan di yunan di Kòrsou ku ta awor aki bibando pafó pero tin un vínkulo ku e pais. Te men no ta solamente hende ku a nase na Kòrsou, ta diáspora, pero ta hendenan ku sea ta segundo generashon den e pais kaminda nan ta biba, nan wela, tanwela, mayornan ta di Kòrsou, nan tabata kasá òf nan tin vínkulo, nan tin bon amistat, nan a yega biba na Kòrsou pero nan a bai biba bèk na nan pais i nan a keda ku un band ku e pais. Anto e diaspora bo por kalifiká ku ta esei. Anto ta un nòmber ku internashonalmente ta wòrdu usá pa denominá e orígen. Sí. Mi ta haña un otro un WhatsApp aki nan ta bisa interesante e pida di Leeuwarden ei. Si nan focus riba Groningen tambe ta hopi bon. Sí, Noord-Nederland eigenlijk. Anto e WTC, World Trade Center di Leeuwarden, ta bai um, traha ku nos, pero nan ta vinkulá ku tur um, henter e parti di Noord-Nederland. Dus Groningen en bèrdat ta hopi interesante tambe. Ok, um, laga mi wak mas. Um, e e-commerce ta wòrdu mantené dor di kompania di telekomunikashon ku Kòrsou tin awor òf nan ta bai bini ku nan mes telekomunikashon? Bon, nos tin e kompanianan di telekomunikashon ta ofresé e servisionan, anto bo tin esunnan ku ta proveé e solushonnan di pago pa um, hasi e um, transakshonnan um, posibel. Dus ta un kombinashon di diferente disiplina ta krea e-commerce i di mes e kompania ku tin su servisio òf produkto i tambe e um, e plataforma ku e ta usa pa posishoná su servisio i produkto. Ok, esaki ta e preguntanan ku mi a risibí den WhatsApp, ku mi ta kontento ku bosan a kontestá nan. Anto awor aki si nan mi gradisí bosan awor ei pa tabata huntu ku nos. Anto mas ku klaro nos ta keda den kontakto pa otro siman ku Dios ke. Sigur, sigur. Danki. Ok. Zinga, danki. Un placer. Ok, si, chao. Eshanan esaki tabata nos dos invitadonan di awe, Vanessa Today i Nazinga Wandels, ku ta di meño. Nan a bin splika nos di e Curaçao Export Week ku ta bai tin otro siman ku Dios ke. Nos a pasa riba e skema pa abo pa mira kuantu kos interesante ta bai tin. Gran parti di e programanan aki nos tambe ta transmití nan. Bo por schrijf in riba via nan plataformanan pa bo ta direktamente den e programa. Si no, serka nos tambe bo por haña esakinan mira i mas ku klaro bo por komentá durante di e programanan aki. Ami mes ta bevolg base di nan. Nos a prepará den nos mes internamente kaba kon nos ta bai a sigui esakinan pa asina nos por tin mas informashon tambe pa nos sobrá programanan durante di aña relashoná ku ekonomia. Anto un bes mas for di aki Abo tambe ta kuminsá kontribuí ku ekonomia di Kòrsou. Share e programa, laga mas hende mira esaki, anto asina bo ta kuminsá kontribuí pa nos huntu por lanta ekonomia di e dushi pais ku nos tur su kurason ta bati na dje. Nan mi gradisí boso nan tabata huntu ku nos. Mañan ku Dios ke, nèt lo tei, mi no bisa kaba e programa di depart, òf no, mañan programa di nos profeshonalnan, nos ta sede esaki pa nos por tin nos hendenan di Cruz di Mérito sumamente interesante i importante pa nos papia riba esaki. Mi ta kere den honra nos hendenan ku a hasi bon pa nos pais, ke mende mañan ku Dios ke Cruz di Mérito lo ta serka nos komo invitado, ke mende laga nos bisa chau chau te mañan ku Dios ke i mas ku klaro danki na nos sponsor di awe. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nan ayo.